Goodemorjen. Dankscheen fa de plautdietsche Leeda sinjen. Daut wia von doa bäta to hieren, woo see sinjen deeden, aus von hia, jleew ekj. Soo, dee sungen noch met. Ekj jleich daut dolla un dolla met de Plautdietsche äwen, uk daut de Leeda wäajen. Un ekj hab een Deel Leeda jehieet. Un opp Huachdietsch, un dan weet veleicht von onjefäa een bät waut et sajen deit, ooda waut de mieeschte Wieed meenen, oba wan et opp Plautdietsch steit, dan brinjt et väl kloara daut Bilt, waut daut Leet von sinjen deit. Soo, mie freit daut, daut wie doamet äwen doonen, un mie brinjt daut Freid met to sinjen, soo daut. Soo, de vondoagsche Aundacht hab ekj dän Titel jejäft, Es de Kjoakj needich? Soo aus Ebi uk aul een bät sajen deed. Un wan wie een kjlien bät kjikjen dan, bät ea em Joa, aus de Kjoakjen aula toomoaken deeden, dan kjrie wie een kloaret Bilt von waut de Rejierunk jleewen deit von Kjoakj. Un veleicht een längste Dinkj es et uk onse Schult aus Christen. Oba see säden, see wudden aule Jeschafta toomoaken, waut dee nich werkjlich needich wieren. Un dan bloos dan, waut dee werkjlich needich wieren, wudden see oploten. Un de List, waut see hauden, dee wia sea interessaunt. Doa wieren Dinja, waut eena soo docht, waut uk nich needich wudden sennen, dee wieren op, un aundre, waut eena soo docht, waut dee veleicht wudden haben sullt, dee wieren nich. Un de Kjoakj wia met aun. Un aum Aunfank, aus see säden, daut dise groote Virus wudd komen, daut wudd een bät soo sennen, aus wan, hab jie mol jeseenen, wan een Boajch es, wua doa bowen gaunz voll Schnee es, opp eemol lat daut loos un kjemt daut doa bloos aula drauf jejoacht, een Avalanche, daut, wan daut aunfangt daut to joagen, daut es kjeen Bräakjen. Daut jeit bloos, wua daut utjejoacht es un dan helt et von selfst stell. Een bät soo een Bilt jäwen see ons von waut dise Virus wudd doonen. Un veleicht haft de Poat, wie haft een bät soo waut, oba kjeena wist von nä, waut doa passieren wudd. Kjeena wist von nä, woo wichtich dit wudd sennen ooda woo schlemm daut kunn woaren. Oba daut Bilt, waut ons wort väajebilt, wia, daut wudd sea, sea grulich sennen. Un doawäajen wia wie uk wellich, onse Däaren tootomoaken un sajen, enne Städ daut wie wudden enne Medden sennen un Menschen krank moaken met too väl toop sennen, wia wie wellich daut to doonen. Un ekj jleew, de mieeschte Kjoakjen wieren met envestonen, dee wullen nich doamet schaufen, daut see Menschen wudden krank moaken met too väl toop komen. Oba nu, wan wie een bät mea, een bät jratret, een kloaret Bilt jekjräajen haben äwa de latste 6 Moonat ooda soo, ekj hab een bät dolla jeseenen, waut wichtich es von dise Virus un waut nich, un woo iernst aul dise Dinja sent. Un mau rajcht een Dinkj, waut soo onkloa es, aulawäajen es, eenje sajen, jewesse Dinja sent sea wichtich to doonen, un de näakjste sajen, sent nich. Un dan weet ekj nich, nä, woo krakjt un waut aules to jleewen. Un wan see sajen, doa sent aul, doa wia Chance, daut doa kunnen bat 180.000 Menschen stoawen en Ontario auleen von dise Virus. Wan wie nu kjikjen dan en gaunz Kanada, jlikj see wie nu bie äwa 12.000 ooda soo. Un daut es nich, daut daut nich een schlajchta Virus es, ooda daut wie doa wudden sellen aus nuscht hoolen. Oba wan wie kjikjen dan äwa daut gaunze Bilt nu von Januar bat August, de latste, wie sajen, 6 Joa trigj, es een feinet Bilt von woo wichtich dise, woo väl Menschen jestorwen sent äwaraul un woo väl mea dit Joa sent jestorwen aus de Joa, hauden von Januar bat Enj August, waut see hauden een Study jedonen. Un daut wia, wie hauden dit Joa, ekj hab de Numma nu vejäten, daut es krakjt, wia et bie äwa 4000 Persoonen weinja jestorwen aus de Joa bat Enj August. Soo, äwaraul, daut gaunze Bilt, woo väl Menschen em Gaunzen jestorwen wieren en ons Launt, wia weinja dit Joa aus de Joa. Un wie dan kjikjen dan aul daut, waut wie, Information, waut wie dan kjrieen, dan mott eena aunfangen to wundren, sell wie soo hastich sennen jewast met Kjoakj toomoaken ooda nich? Es de Kjoakj needich? Ooda haft daut een Deel wäa mea Schoden jedonen aus Goodet, daut wie dee ieeschtlich hauden fa dee Tiet lang toojemoakt? Un wie sent ons hia een bät eenich jeworden, wie woaren proowen, wan et Gott sien Wellen woat sennen, met siene Jnod toop, wie wellen de Däa nich noch eemol toomoaken. Wie weeten noch nich krakjt, waut et loten woat ooda waut, oba doawäajen hab ekj de Froag, es de Kjoakj needich? Woo, wan jie selfst de Froag stalen doonen, wan jie denkjen dan bloos aun Kjoakj, aun toopkomen sindachs zemorjes, soo, es daut needich? Es daut een Dinkj, wua wie sellen fa oppstonen un fa fighten, ooda es daut een Dinkj, waut wie kjennen äwa Livestream tus sitten, watchen, es krakjt soo goot? Soo, wan wie ons dee Froag een bät stalen, dan bloos selfst ons ieejne Jedanken dee Froag stalen, dan jleew ekj, daut et needich es ooda nich. Un ekj jleew, de Uasoak, wuarom de Rejierunk ons ieeschtlich toomoaken deeden, sajen daut ons nich needich es, wiels wie aus Christen haben de latste, wie sajen, meist 100 Joa soo kjeene Vefoljunk jehaut hia en dit Launt, wäajen toopkomen aus Kjoakj. Daut es kjeena oppjestonen haft jesajcht, wie kjennen nich. Kjeena haft ons too väl Räajlen jejäft, doaderch woo wie kjennen ooda nich kjennen. Un doawäajen ha wie trigjjebackt un han fa nuscht nich jesträden ooda nuscht nich fa oppjestonen. Un dan soo bie Sach, onen daut wäa haft jekjikjt, kjemt de Rejierunk, kjript soo bie Sach wieda un wieda nenn un prooft de Macht to nämen enne Kjoakj, krakjt soo goot, wäajen, wan wie aus Christen selfst sajen, ah, wan ekj eemol de Moonat no de Kjoakj foa, wan ekj eemol aul aundre Wäakj, ooda een bät, daut es nich daut ieeschte Dinkj, waut opp miene List es to doonen, ekj jleich nich soo rajcht, daut es nich, ekj doo daut wäajen, ekj kaun dan een Checkmark doonen, daut ekj daut jedonen hab, oba nich daut et werkjlich wichtich es fa mie. De Rejierunk en de Welt rom ons, dee sitt daut, woo iernst wie daut nämen, dan doawäajen, like, han see daut selfst jesajcht, jo, de Kjoakj es nich soo needich, wie woaren dee toomoaken. Daut es waut wie ieescht hauden, un nu hieet sikj soo, daut wie gonen noda, noda doonen han, daut see fresch wada woaren wellen. Soo, de Froag es, es de Kjoakj needich? Oba wie doonen, bät to sea äwadenkjen, dan woa wie kjikjen no Matäus 28. Bie de 16. Varsch aunfangen derch 20. Soo Matäus 28, bie de 16. Varsch aunfangen, sajcht et, de 11 Jinja jinjen no dän Galiläa, no Galiläa, ooda Galil, no däm Boajch, soo aus Jesus bestalt haud. Un aus see am sagen, kjneeden sikj ver am dol, eenje oba twiewelden. Un Jesus säd to an, un hia es wua de wichtichste Poat aunkomen deit. Hia es waut Jesus säd to an: Mie es aule Jewault jejäft em Himmel un oppe Ieed. Un dan sajcht hee: Dan got nu no de Velkja von de Welt un moakt an Lielinja un deept an en dän Nomen von dän Voda un dän Sän un dän Heiljen Jeist. Lieet an aules to doonen, waut ekj junt befolen hab, un velot junt doaropp, daut ekj sie emma bie junt bat aum Enj von de Welt. Soo, von dise Varschen, waut doa wichtich es, Jesus sajcht, mie es aule Jewault jejäft äwa de gaunze Welt. Un em Himmel un oppe Ieed un enne Ieed un aules, am es aule Jewault jejäft. Soo, no wäm mott wie horchen, no wäm sell wie daut ieeschte no gonen, wan wie Froagen haben ooda Bedürfnisse haben? Jesus sajcht, am es aules jejäft. Oppe Ieed, de Rejierunk wudd nu sajen, daut see haben de Macht äwa de Ieed un see wellen rejieren, soo aus see dan sajen veleicht. Oba Jesus selfst, dee sajcht, däm, wäm wie foljen doonen, dee sajcht, mie es aule Jewault jejäft. Soo, wie wellen daut, waut wie met däm denkjen, wan wie denkjen, dan es de Kjoakj needich, ooda soo wie de Däaren toomoaken, soo schwind aus de, wie sajen, daut wudd veleicht bäta sennen. Doa sent väl Dinja, waut doa met komen doonen met Kjoakj. Daut es nich bloos, daut wie Sindach zemorjes toopkomen fa eene Stund horchen, Aundacht, un daut es aules, waut Kjoakj es. Wan daut aules es, waut Kjoakj es, bloos fa eene Stund de Wäakj komen Aundacht to horchen un sest läw wie bloos fa de Welt un haben nuscht met Gott to doonen ooda soo, dan kjenn wie tus bliewen, Livestream horchen, Kjoakj Däaren toomoaken, dan halpt daut nuscht, wan wie Kjoakj haben. Wan daut aules es, waut Kjoakj es. Oba Jesus sajcht, mau en de Varschen, hee sajcht, got no de Velkja un moakt an Lielinja. Woo kjenn wie Menschen to Lielinja moaken, wan wie nich eene Tiet haben, wua wie toopkomen, om von Jesus vetalen? Woo kjenn wie an deepen en dän Nomen von Gott un dän Sän un dän Heiljen Jeist? Woo kjenn wie dise Dinja doonen, wan doa kjeen Toopkomen es? Well, wie woaren waut Dinja äwagonen, wuarom es et wichtich, daut wie toopkomen aus Kjoakj? Wuarom es Kjoakj needich? En Markus Kapitel 7, Markus Kapitel 7, Varsch 9 derch 13, sajcht et, Menschen to hoolen, soo waut aus Kuffels un Kaunen utwauschen un noch väl mea besied. Un ekj hab hia jlikj mie een orrajchten Note jemoakt. De 9. Varsch aunfangen sajcht et: Un wieda säd Jesus: Sea fein hab jie Gott siene Jebooten oppjehowen, om june Väaschreften to hoolen. Un Moses säd: Du saust dien Voda un diene Mutta ieren, un wäa Voda un Mutta fläakjt, saul dootjemoakt woaren. Dit es noch groff, waut hee sajen deed, oba waut hee prooft to sajen, wie sellen de eldre Menschen ieren, onse Vodasch un Muttasch un soo. Un daut es nich bloos jemeent dien Voda un diene Mutta, oba aul dee veleicht, waut met ella sent, daut wie dee ieren doonen, daut wie an Goodet doonen. Un sajcht, wäa dee fläakjen deit, dee saul dootjemoakt woaren. Ieescht emol, daut wia een strenjet Jesaz, daut wia sea wichtich, daut see daut deeden. Sajcht, jie oba lieeden, dit sent nu dee, waut de Farisäa sajcht, dee, jie oba lieeden, eena kaun dän Voda un Mutta sajen, de Help, dee jie von mie hauden haben kunt, es Korban. Daut meent, daut es Gott jejäft. Dan lot jie eenem nuscht fa sienen Voda ooda siene Mutta doonen, un soo moak jie Gott sien Wuat to nuscht derch de Väaschreften, dee jie oppjestalt haben. Soo moak jie daut met väle Dinja. Soo hia sajcht hee, waut een wichtichsta Punkt es von toopkomen, daut de Jinjre no de Eldre oppaussen doonen. Daut wie dee methalpen doonen, daut wie, wan Bedürfnisse sent, daut wie toofoten doonen un halpen. Nich an auleen loten, daut es ons aus Jinjre, aus onse Oppgow, daut wie daut motten doonen. Un hee sajcht hia, daut es woo daut enjefieet wia ieeschtlich. Un dan hauden de Farisäa daut jechanged un jesajcht, jo, wan daut dan een Jewenst wia fa Gott, waut see deeden, dan bruckten see nich de Eldre doamet ieren un methalpen. Un hee sajcht, dit es oajch, wiels hee haud äare ieejne Väaschreften jemoakt. Dee moaken excuses, dee proowen, soo Gott haud aule Sorten Dinja enjefieet fa an to doonen, un see proowen emma opptokomen met Dinja, wuarom see nich derwen de Dinja doonen, waut Gott jesajcht haud. Oh, see hauden äare ieejne Väaschreften jemoakt, wan daut wäajen dis ooda daut Uasoak es, dan bruckst nich daut, dan kaust daut leewa doonen, soo aus die daut dan jefaulen deit. Soo, wie haben een bät soo uk en dit Launt, wan de Rejierunk Dinja well sajen, hey, de Kjoakjen sellen nich toojemoakt woaren. Ekj hia von väle, dee jleewen, no, daut es actually fein. You know, dan kaun ekj tus bliewen, opp miene Benkj sitten, hab ekj daut doa aun mien Screen un bruck nich mea von mien Hus rut, dee jleichen daut. Mie woat et sea jäajen aun. Mie, ekj kjrie Krauft ooda Energy ooda Moot, wan ekj mank Menschen sie. Mie fält daut. Un wan ekj dan saul tus auleen bliewen, mie deit daut jäajen aun. Un ekj hab sea weinich, waut ekj dan kaun concentraten aun waut doa, soo daut jerät woat von aun dän TV ooda aun dän Computer ooda waut emma. Wan doa uk eene goode Aundacht es, oba daut es sea schwoa fa mie, daut ekj doa kaun doahinja komen, wäajen mie fält Menschen. Ekj, mank Menschen sennen, daut brinjt mie Moot, daut brinjt mie Energy un Krauft un soo wieda. Un dan sajcht hee, wie sellen de eldre Menschen, sell wie methalpen. Woo kjenn wie dee methalpen, wan wie aun onse ieejne Hiesa tus bliewen? Dit es, ekj jleew, een direkta Plon von dän beesen Fient selfst, daut hee sajcht, wie sellen aule en eent bliewen. Wäajen, woo daut, wan wie läsen dan, daut dee jeit rom aus een brellenda Leiw un sajen, wäm hee kaun verieten. Woo daut een Leiw werkjlich schauft, daut et kjikjen, woo waut schwake mank sent veleicht, dan dee sent en eent to deelen, un wan see en eent haben, dan attacken, dan dee oppfräten ooda soo, dee gaunz venichten. Un daut es waut däm Fient sien Plon es, jlikj met aule, dee well ons sajen, en eent to hoolen. Un ekj well nich sajen, wie sellen nich de Rejierunk unjadon sennen, wäajen, wie sent, de Rejierunk es ons jejäft fa ons Goot. Daut es uk beschräwen, wie sellen dee horchen. Oba waut de Fient prooft to doonen, es ons en eent to rieten, aules daut wie eensom sent un eensom sent wie nich soo stoakj aus wan wie aula toop sent. Soo, daut es sea wichtich, wan jie Elren haben, ooda irjentwäm kjanen, wäa veleicht, weet jie aule, aus daut jie doa en kjemmren doonen, wan see nich kjennen komen, wäajen Jesuntheitshaulwen ooda soo wieda, sell wie never auleen, never nich, sell wie dee auleen loten. En 1. Timotäus 5, Varsch 3 derch 8 sajcht dee, sajcht hee, lia de Wätfrues, daut dee werkjlich Wätfrues sent. Wan eene Wätfru Kjinja ooda Grootkjinja haft, dan lot dee lieren, daut ieeschte äare Christenpflicht en äare Famielje to bewiesen. Un aun aul de Elren to doonen, wan see schuldich sent. Wiels daut es soo aus Gott daut jefaulen deit. Eene Wätfru, dee werkjlich auleen steit, haft äare Hopninj opp Gott jesat un vekjieet Dach un Nacht em Jebäd met Gott. Onse Oppgow es, doa sent väle Wätfrues, waut de Help fälen deit, doa sent soone, waut äare ieejne Famielje, dee haben Kjinja, dee haben Grootkjinja, waut nich sellen sorjen. Un doa sent soone, waut daut haben, oba wan de Kjinja un Grootkjinja daut nich doonen, de Kjoakj, dee fält doabie. Daut wie ons aun Samstag oppaussen, daut es eene Oppgow von Gott, wie sellen dee nich auleen loten. Wie sellen dee, waut werkjlich Wätfrues sent, wie sellen an ieren, wie sellen an methalpen. Wie sellen an nich auleen loten. Un besonda es dit, wan dee auleen sent un dee sellen nich von Hus rut un dee kjennen nich no de Kjoakj komen, wua kjrieen dee Moot von häa? Wie motten doafäa sorjen, daut wie aus Christen, wie sent nich eene Persoon auleen. Wie sent nich daut, daut ekj kaun sajen, ekj sie een Christ, wan ekj auleen tus sie un ekj enne Schreft läs un ekj kjrie Moot doabie, daut daut dan goot es fa aulem, wan daut es goot. Menschen sent sea veschieden jebut, ons fält daut eena aun aundren. Wan sest nich bloos, daut wie kjennen toop stonen bliewen. Wie sellen no de Kranke oppaussen. Jakobus, un wie sellen uk, un daut haft een goodet Rezept jejäft en Jakobus 5. Sajcht hee, mott wäa von junt lieden? Jakobus 5, Varsch 14, jo, Varsch 13 fangt hee aun. Jakobus 5, Varsch 13 sajcht hee, mott wäa von junt lieden, dan lot am bäden. Es wäa jlekjlich, dan lot am Dankleeda sinjen. Es von junt wäa krank, dan lot de Eltestasch von de Jemeent komen äwa junt bäden un am en Jesus sienen Nomen met Eelj to bedeenen. Un daut Jebäd em Gloowen woat de Kranke halpen. Un de Herr, dee woat opprechten, wan hee Sind begonen haft, dee woat am vejäft woaren. Soo hia sent wada, wuatoo jeft daut Eltestasch enne Kjoakj, wuarom jeft daut Elders enne Kjoakj, ooda Lieradeenst, wuarom jeft daut soone, wan wie nich kjennen ons toop omsich halpen? Daut sajcht, wan wäa krank es, phone dee ooda message, un woo emma jie wellen, but, un roopen, wan jie eene Krankheit haben, soo daut see komen bäden äwa junt un Eelj äwa junt jeeten, wäajen dit es een Rezept, waut wie haben jekjräajen von Gott. Wie sellen toop sennen, wie sellen toop ons omsich halpen. Wan wäa krank es, soo lang daut nich om Sind haundlen deit, waut woaren veleicht krank wäajen Sind haulwen. Un doawäajen mott eena ieescht utfinjen, es eene Sind Uasoak es ooda nich, oba äwa an bäden un äwa an Eelj jeeten, un see kjennen jeheelt woaren von äare Krankheiten doaderch. Daut es een direkt Jemeenschoft hia met Kjoakj un Menschen, Eltestasch un Menschen, es daut wie sellen toop, wie sellen Jemeenschoft haben. Daut meent nich, daut wie bloos doaromm krakjt Sindachs morjes toop komen, daut es nich von waut et räden deit, oba daut de Jemeenschoft es aus Kjoakj. Un daut wie ons omsich sellen methalpen. Wie sellen dee, soone waut veleicht discouraged sent, soone waut sent mootloos jeworden derch irjenteene Sach. Wie sellen an sienen Moot toospräakjen. Soone waut doa auleen sent, soone waut doa veleicht em Jefenkjnis sent un krank sent un soo wieda. Jesus sajcht en Matäus 25, bie de 34. Varsch aunfangen, sajcht hee: Dan woat de Kjennich, dee aun de rajchte Sied sajen, dee aun de rajchte Sied sajen: Komt, jie sent von mienen Voda jesäajent, oaft daut Rikj, wan daut fa junt reed jemoakt woat, aul dan aus dise Welt de Grunt jelajcht woat. Wiels ekj wia hungrich un jie jeewen mie to äten. Ekj wia darschtich un jie jeewen mie to drinkjen. Ekj wia framd, ooda een stranger, ooda een Onbekaunda, un jie neemen mie opp. Ekj wia noaktich un jie jeewen mie Kjleeda. Ekj wia krank un jie besochten mie. Ekj wia enjestoppt un jie kjeemen mie besieekjen. Dan woaren dee Jerajchte to am sajen: Herr, wanea sagen wie die hungrich un jeewen die to äten un darschtich un jeewen die to drinkjen? Ooda wua trafen wie die aun aus een Framden un neemen die opp un, ooda noaktich un jeewen die Kjleeda? Wua sagen wie die krank ooda faustjenomen un besochten die? Dan sajcht Jesus, dan woat de Kjennich to an sajen: Ekj saj junt de Woarheit, wan jie dän jerinjsten von miene Breeda jedonen haben, waut jie dän jerinjsten von miene Breeda jedonen haben, daut haben jie mie uk jedonen. Dit es, hia es een grootet Rezept, wanea et needich es, daut wie ons omsich besieekjen doonen, ooda Moot toospräakjen, ooda vebäden, ooda toopkomen, ooda wan wäa oam es, ooda auleen es, ooda soo wieda. Dit es een Rezept, daut meent, wie sellen toop. Wie sent nich aus eene Persoon auleen, wie sellen aula toopkomen aus Jemeent. Wie sellen ons toop omsich Moot toospräakjen. Daut waut wie dän jerinjsten hia opp dise Ieed doonen, daut haft Jesus selfst jedonen. En Hebräa 13 sajcht hee: Blieft faust en de Broodaleew. Vejät nich gaustfrie to sennen, wiels doaderch haben eenje Enjel oppjenomen, onen daut to weeten. Denkjt aun de Faustjenomne, aus wan jie uk em Kjäden wieren. Denkjt aun dee, dee mishaundelt worden, soo aus wan jie selfst Lieden hauden. Ons Bedürfnis saul nich sennen aun ekj un mie un mie selfst. Wie sellen ons omsich. Daut sajcht, wie sellen nich vejäten, gaustfrie to sennen, Menschen opptonämen un soo wieda. Wiels eenje haben soogoa Enjel oppjenomen, haben daut nich mol jewist. Et es wichtich, wie sellen toop, wie sellen nich auleen sennen, nich eensom sennen. Wie sellen ons toop omsich eena dän aundren oppnämen un soone Dinja, waut doa faustjenomen sent, ooda waut em Kjäden, aus wan wie selfst em Kjäden sent, un wan irjentwäa mishaundelt woat, aus wan wie selfst lieden, oba wie sellen Metleet haben met däm, wie sellen an methalpen. Daut es een sea wichtja Punkt von de Kjoakj, waut wie kjennen doonen toop. Wie sellen nich vejäten, toop to komen aus Kjoakj. Sellen doll Dinja, waut wie kjennen doonen aus Kjoakj, oba toop komen sell wie uk nich von vejäten. En Hebräa wada, 10. Kapitel, de 24. Varsch, 24 un 25 sajcht hee: Well wie toop hoolen un ons unjarenaunda aunspornen, en goode Woakjen, Leew to bewiesen. Von de Vesaumlunk wajchbliewen, soo aus eenje doonen, daut woa wie nich. Oba väl leewa ons unjarenaunda Moot toospräakjen, un daut es wichtich, wiels de latste Dach noda kjemt, soo aus jie seenen kjennen. Un daut es vondoag dän Dach es et kloa to seenen, woo de Dach, dee kjemt boolt sikj noda. Dinja, waut doa nu passieren, dan kaun eena meist von läsen en de Openboarunk Breef. Un daut sajcht, wan wie seenen, de Dach kjemt noda, dan sell wie jeneiw nich daut toloten, daut wie daut toopkomen doonen, ons om sikj Moot to spräakjen, ons om sikj aunspornen, goode Woakjen to doonen un Leew to bewiesen. Soo, daut es en Hebräa 10, Varsch 24 un 25. Dee well han, wie sellen toopkomen, wiels, soo aus mie daut deit, ekj kjrie väl Moot un väl Krauft, wan wie aula toopkomen kjennen, soo daut en Gott sien Wuat derchgonen un Jemeenschoft han, daut brinjt mie Moot, daut brinjt mie Krauft, un kaun ekj wada stoakj de Wäakj derchbrinjen. Wan ekj weet, ekj hab soone Breeda un Sestren em Herrn, waut met eenem toop stonen doonen. Oba wan wie nu bloos auleen bliewen doonen en onse ieejne Akj, wie han kjeene Jemeenschoft met aundre, dan fangt soo de Sach aun, weinja un weinja to woaren, waut eena een Jetrakj haft nu äwahaupt. Soo, daut es wichtich, daut je sellen je dolla toopkomen, je noda wie seenen, daut de Dach komen deit, waut Jesus woat trigjkomen. Daut sell wie nich auleen loten. Daut näakjste Dinkj, waut wichtich es, von daut wie toopkomen doonen, es, finj wie en Lukas 22, Varsch 19, sajcht hee: Un dan neem hee daut Broot un dankt doafäa un bruak daut un jeef daut un säd: Dit es mien Kjarpa, dee fa junt jejäft woat. Doot dit, om mie to denkjen. Woo kjenn wie toopkomen aus Breeda un Sestren un Broot bräakjen? Un soo, wan wie tus auleen en ons ieejnet Hus bliewen. Dan dit es een sea wichtja Punkt fa ons to doonen, daut Owentmol toop han, wäajen dit brinjt ons aula toop en Eenichkjeit un doaropp, daut wie aun denkjen, waut haft Jesus werkjlich fa ons jedonen. Wan wie aul daut aundre to Sied lajen doonen un bloos aula toop aun dise Jedanken ons henjen loten fa de Tiet, waut wie Owentmol han, es aun denkjen, aun waut Jesus haft jedonen fa ons. Dit es een sea wichtjet Dinkj fa de Kjoakj to doonen, wäajen, wan wie daut auleen tus bie ons sent, dan kaun leicht kolt woaren doatoo. Daut es leicht, daut eena doa dan kjeen Jetrakj mea nu haft, lat eena daut auleen. En Aposteljeschicht 2, Varsch 41 un 42 sajcht hee: Un dee sien Wuat met Freiden aunneemen, leeten sikj deepen. Un dän Dach wieren doa 3000 Seelen toojekomen. Un see bleewen bestendich en de Apostel äare Lia, en Jemeenschoft, biem Brootbräakjen un em Jebäd. Wieren, dit es de Räd, hia rät hee von Pinjsten, aus de Heilje Jeist rauf kjeem. Doa wieren, aus de Petrus, dee stunt aum Brow opp un prädicht, un de Menschen, dee schneet opp en däm Hoat, dee entwäda daut schwoa, waut en de Fäa jebrocht wort. Un fruagen see: Waut sell wie dan doonen? Ekj jleew, Petrus, well, sellen sikj bekjieren un sikj deepen loten. Un dän Dach auleen wieren 3000 Seelen, waut doa too kjeemen. Un daut sajcht, dee bleewen bestendich en de Apostel äare Lia, en de Jemeenschoft, un biem Brootbräakjen un em Jebäd. Soo, wie haben hia aule Meddwäakjs owes Jebädstund un eena wenscht, de Kjoakj, dee woat gaunz voll jeprammelt toom Jebädstund. Daut es wua de Kjoakj toopkjemt, aule Punkten ver Gott brinjen un eena dän aundren vebäden un soo wieda. Daut es eene sea, sea scheene Tiet. Wan jie daut noch nich haben jedonen bat hia too, ekj well junt toroden, komt. Daut es eene sea scheene Tiet, wie kjennen toop eena dän aundren aunstonen bie Gott. Un von eena aundren bäden un soo wieda. Daut es eene sea scheene Tiet, wäajen daut es wua de Kjoakj toopkomen deit. Waut ekj kaun nich, wäajen Jesuntheitshaulwen veleicht, ooda wäajen Oabeit ooda soo, un daut es uk okay, oba sent waut dee kjennen. Wäajen, ekj jleew, dit es noch een Punkt, wuarom de Rejierunk veleicht jleeft, de Kjoakj es goanich rajcht needich, wäajen doa sent een Deel Christen, waut daut goanich needich moaken dan, waut daut werkjlich goanich iernst nämen dan, waut wie von Oppgow haben von Gott bie dit. Paulus sajcht en 1. Korinta 11, Varsch 23 derch 26, sajcht hee: Waut ekj junt jejäft hab, hab ekj vom Herrn jekjräajen. En dee Nacht, aus de Herr Jesus veroden wort, neem hee Broot. Un aus hee doafäa jedankt haud, bruak hee daut un säd: Dit es mien Kjarpa, dee fa junt jebroaken woat. Nämt un ät, om aun mie to denkjen. Jrod soo neem hee uk de Kuffel un säd: De Kuffel es daut niee Bunt en mienem Bloot. En mienem Bloot. Wan jie daut drinkjen, doot daut, om aun mie to denkjen. Jiedet Mol, aulsoo, wan jie dit Broot äten un von de Kuffel drinkjen, saj jie doamet, daut de Herr jestorwen es, un daut soo lang, doot dit soo lang, bat hee wada kjemt. Soo, wie haben jiedet Mol hia wada von, wie sellen toopkomen, Broot bräakjen, wie sellen von de Kuffel drinkjen, wie sellen Owentmol toop haben, un daut sell wie foaken doonen, un daut sell wie doonen, bat Jesus trigjkjemt. Daut es een wichtja Punkt fa Christen to doonen. Daut es needich to doonen. Wie sellen met soone toop sennen, waut toopkomen, waut truren doonen, ooda sikj freien. En Reema 12, Varsch 15 sajcht hee: Freit junt met dee met, dee doa froo sent, un hielt met dee, dee doa hielen. Woo kjenn wie utfinjen, wäa doa froo es, ooda wäa doa hielt, wan wie met kjeenem toopkomen, wie bloos tus en onse ieejne Akj bliewen, nich? Daut es needich, daut wie toopkomen doonen, daut wie kjennen Metleet haben met dän Näakjsten un ons toop freien. Wan wäa sajcht daut, hey, wie haben jebät om dise Sach un Gott haft jeauntwuat, daut wie ons aula toop kjennen freien, Gott deit daut schaufen doano. Daut wie nich daut to ons selfst hoolen doonen. Wie sellen freien met dee toop, dee doa froo sent, un hielen met dee, waut doa hielen. Wan wäa krank es, wan wäa eene Persoon haft must begrowen von äare Famielje un daut wee, wie sellen met an toop hielen, wie sellen met an toop Metleet haben. Soone, waut veleicht jetrubbelt sent met irjent Aunjewanheiten ooda soo, wie sellen met an toop sennen, met an toop schaufen, an toop gonen. En Titus 2, Varsch 11 derch 15 sajcht hee: Wiels Gott siene seelichmoakende Jnod es fa aule Menschen vondoag jekomen. Dee lieet ons uk, de gottloose un weltliche Liedenschoften auftosajen, ons to beharschen un oprechtich un gottesferchtich en dise Welt to läwen. Soo daut hia met es soo väl von wie Aunjewanheiten haben, soo aus Drugs, Alkohol, Schmeekjen un soo wieda, waut emma daut es, waut wie haben, waut nich goot ooda jesunt es. Hee sajcht, daut lieet ons uk, de gottloose un weltliche Liedenschoften auftosajen. De 13. Varsch: Wiels wie nu de seelje Hopninj luren, daut es, daut ons groota Gott un Heilaunt Jesus Christus en Harlichmoakja komen woat. Un Christus en Harlichkjeit komen woat. Dee sikj selfst hanjeef fa ons, fa aule Onjerajchtichkjeit to raden, om fa sikj een Volkj to reinjen, daut hee selfst eejent, un daut jieren Goodet doonen well. Dit es dan waut du lieren saust, dit sajcht Paulus hia to Titus. Ermon un vemon, soo aus daut sikj jehieet. Lot die von kjeenem veachten. Woo kaun eena irjentwäm vemonen, ooda Moot toospräakjen, ooda veleicht, jo, wan see em Sind läwen, irjentwaut väabrinjen, woo kjenn wie dise Dinja doonen, wan wie nich met wäm toopkomen doonen? Daut es waut Paulus hia sajcht, waut hee hia saul, waut Titus saul doonen en de Jemeent. En Hebräa 4, Varsch 15 un 16 sajcht hee: Wiels wie Jesus, Gott sienen Sän, aus Huagenpriesta haben, dee derch dän gaunzen Himmel jegonen es, well wie ons Bekjantnis fausthoolen. Ons Testimony, ons Zeichnis, daut Bekjantnis, waut wie fausthoolen. Wie haben nich eenen Huagenpriesta, dee met onse Schwakheiten metfeelen. Ooda wie haben nich eenen Huagenpriesta, dee nich met onse Schwakheiten metfeelen kaun. Oba eenen, dee en aules krakjt soo vesocht worden es, aus wie sent, oba onen to sindjen. Doawäajen well wie voll Vetruen nom Jnodentroon gonen, daut wie Metleet kjrieen un Jnod finjen to de rajchte Tiet, wan ons de Help needich fälen woat. Ons fält Gott siene Jnod nu needich. Aules waut aungonen deit, un räden von Freschwota, aule Sorten toomoaken. Wie sellen met vollem Vetruen ver Gott sienen Jnodentroon komen un ons doaropp veloten, hee woat doonen, un waut wie am froagen doonen. Wan wie kjikjen dan, woo dit Launt jebut es, aus dit Launt Kanada, aus daut mol han established aus een Launt, dan sagen see daut aun aus wichtich, daut see wudden een Set Laws ooda Räajlen moaken, woo dit Launt saul rejieet woaren. See deeden, see sagen daut aus wichtich aun, wiels see kunnen seenen, doa wieren Menschen, wieren soo veschieden, un doa wudd kjennen sea väl Dinja, waut doa wudden kjennen passieren un oppkomen, daut de Menschen wudden sikj sea oneenich woaren wäajen Dinja, soo dee säden, wie finjen dit aus sea wichtich aun, daut wie dise Dinja nu woaren enfieren en dit Launt, daut wie weeten, woo wie rejieren wellen, ooda sellen. En ons Charter of Rights, waut wie haben en Kanada, daut fangt aun soo dit. Sajcht, woo aus Kanada jejrindt opp de Prinzipien, waut Gott aunseenen aus äwa aules en Räajlen un Jesazen. Dit Launt es jejrindt doaropp, jejrindt, de Grunt jelajcht es doaropp, daut Gott es äwa aules. Soo, wie haben de Menschen, dan kjrieech wie, ekj haud de Nomes nich jeläst, kjrieech wie aula too, wie bediet, oba doa sent Christen bie jewast, daut to hieren, wäajen, dit Launt es jejrindt doaropp, daut Gott es äwa aules. Wie seenen dit aun, daut ieeschte es Gott. Soo, dit es woo onse Charter of Rights aunfangen doonen, daut wie haben Gott aus Väascht, dit es daut gaunze Launt, waut dit aunseenen deit, daut es de Charter of Rights nu weens noch sajen doonen. Un dan fuaz nu sajcht hee, hia sent waut Guarantees, waut wie kjrieen, dan waut wie woaren fa Rajchts haben un Frieheiten. Un daut ieeschte es, daut wie woaren, un ieescht sajcht hee dit, daut ieeschte Dinkj waut see sajen es, dise Rajcht waut hee nu woat oppbrinjen, waut de Charter of Rights woat sajen, dit es waut wie automatically guaranteed sent to haben, buta, doa es waut sea butajeweenlichet passieet, daut de Rejierunk Rajcht haft, dise Dinja to endren, oba daut es nich mea jrod soo. Dee motten Oppwies haben un aule Sorten, daut aules es jeprooft, ea dee kaun komen un hia waut aun endren. Soo, daut ieeschte Dinkj waut hee sajcht, wua dee motten goode Oppwies fa haben un haben prooft, aules waut prooft to doonen, aus see changen doonen, es een jieda eena haft de foljende gründliche Frieheiten. Frieheit toom wälen, waut fa eene Relijoon du west foljen. Doa es kjeena en Kjnada waut kaun to die sajen, du kaust nich Jesus foljen, ooda Mohammed, soo aus de Moslems doonen, ooda de Hindus, ooda wäa emma. Du kaust fa die selfst wälen. Dit es een Rajcht waut wie haben en Kjnada, du kaust die wälen, wäm du foljen west. Un doa es kjeen Jesaz waut die kaun sajen, aun wäm du kaust jleewen ooda nich. Soo, daut es een Dinkj waut see sajen, wie motten sure moaken, daut jieda Persoon kaun perseenlich fa sikj wälen, wäm see wellen foljen. Soo, fa ons es et, wie wellen Jesus foljen. Un wie haben de gaunze volle Frieheit daut to doonen, doonen waut ons Jesaz ons sajen deit. Un daut tweede es, Frieheit toom jleewen ooda denkjen un sajen waut wie wellen, soo lang daut nich irjentwäm es, sien uttopeisren ooda soo. Un de News, dee haft de Frieheit bekaunt to moaken, waut emma see wellen, buta daut es nich woare Woarheit, waut see dan doonen. Daut mott Woarheit sennen, dan von waut see dan räden doonen, oba daut mott dan Woarheit sennen, oba see haben Frieheit, aules bekaunt to moaken, waut dän dan jankren deit, soo lang daut Woarheit es. Dan daut näakjste es Frieheit toom frädlich toopkomen aus Kjoakj. Soo, de Grunt waut opp ons Launt opp jebut es, es daut wie kjennen em Fräd toopkomen aus Kjoakj, onen daut irjentwäa ons kaun komen vestieren ooda aufsajen. Dän eensjen Wajch woo see dit kjennen endren, es wan aules es jeprooft worden waut doa mäajlich es, toom daut väabieejen, daut see dise Dinja endren doonen. Un daut see goode Oppwies haben doafäa, daut aules jeprooft es. Dee motten aules reasonable haben jeprooft, ea dee kjennen irjent een Veendren moaken aun eent von dise. Un ons gaunzet Launt henjt sikj aun de Charter of Rights. Doa sent aul Dinja bowen, oba dit es fa de Aunfank daut. Ieeschtlich, Gott es äwa aules. Un see kjennen nich de Veendren moaken, buta dee haben aules jeprooft, mäajlich, fa daut to doonen. Un daut Oppwies es, daut see werkjlich jeprooft haben. Dan kjennen see komen sajen, daut es bäta fa aulem, wan wie de Kjoakj von de Tiet toomoaken doonen. Soo, see selfst haben daut enjeseenen, un ekj jleew, wan de Rejierunk von doa, dee veleicht nich gaunz soo met enstemmich sent, waut see dee moaken deeden, oba see kjennen daut nich jrod soo hastich endren, uk nich, daut es nich rajcht fa an daut to doonen. Soo, wan wie kjikjen, dan wan de Rejierunk werkjlich ons Bastet em Senn haft, dan haft dee, wudd et fa an de gaunz leichtste Entscheidunk sellen sennen, daut de Kjoakj saul oppbliewen. Wiels wie doonen ons aunfangen Moot to spräakjen, wie doonen aunfangen, wan wie derch schlemme Tieden gonen, daut wie doonen met an metfeelen. Wie doonen, wan wie krank sent, wie doonen an methalpen, dit es woo de Kjoakj saul schaufen. Wan wie oam es un dee haben nich jenuach toom äten ooda soo wieda. De Kjoakj deit methalpen, oba daut sent aul sea wichtje Dinja, waut wie doonen. Un dit es eent von onse Rajchts, waut wie haben, een Rajcht von onse ieejne Rejierunk, waut dee sajen, daut wie tietwies sellen veleicht toomoaken. Wan wie kjikjen, dan woo väl Schoden daut haft jedonen, daut de Kjoakj ieescht von de Tiet too wia. Daut ekj ieescht aul säd, äwaaul de Doodes, waut wie haben jehaut von Januar bat August, sent dit Joa weinja aus to Joa. Soo daut es nich, dee kjenn nich sajen, sent soo väl mea, waut dee sent, daut de Hospitalen, daut dee sent soo äwavoll jewast un soo wieda, wan daut es eefach bloos nich soo. Wan wie dan aun denkjen, daut wie sent nu fresch sennen, wie sellen toogonen. Sie wie reed, om daut schwind doonen, bloos wan see haben jesajcht, wie sellen, wan et werkjlich de Woarheit wiest ons, daut et nich soo es, aus waut see sajen dan. Daut es nich eene leichte Entscheidunk to moaken, oba daut es uk jlikj eene, waut wie ons motten verhäa aul kloa met moaken, aus wie doa werkjlich to sent, om de Däaren ophoolen un doonen, waut doa komen deit, buta daut es werkjlich groote Krankheit, waut doa romgonen deit, un onse Medd uk, un aulewäajen rom ons, un daut een Deel Menschen doavon werkjlich stoawen wudden, daut wie dan wudden sajen, daut es nich goot, wan wie op sent, daut wie dan selfst wudden sajen, wie moaken too. Daut es eene Kjoakj en Windsor, see hauden eenen Breef jeschekjt no de Health Unit un säden, see durwen nich proowen, äare Däaren too to moaken, buta see wudden doaraun denkjen, wan doa wudden een Deel Doodes von komen. Nich bloos sajen, doa wudden een Deel sennen, waut hauden de Gripp jekjräajen derch de Coronavirus, oba wan et werkjlich Doodes jäwen deed doavon en äare Omjäajent, Un wan see jieda aundret Stua toomoaken, kunn kjeen Tim Hortons op sennen, kunn kjeen, nuscht nich op sennen. Aule Stuaren, de Lumber Stuaren, see rein aules must too sennen. Un dan wudden see uk considering, aus see daut wudden doonen ooda nich. Oba ea daut, see wudden nich mea aun grabblen. Wäajen, woo moakt daut Senn, wan wie kjennen hundade Menschen en de grocery Stuaren un Costcos aulawäajen voll jepralt met Menschen sennen, un wie kjennen hia nich sindachsmorjes en de Kjoakj met een poa hundat Menschen toop sennen? Doa sent een Deel Dinja, waut doa bloos nich, pausst bloos nich toop. Soo, wie wellen, wan daut Gott sien Wellen es un derch siene Jnod, ha wie ons, wie woaren lota veleicht noch mea von räden, oba wie wellen ons reed moaken doaropp, daut wan et doaropp aunkomen deit, daut wie ons eenich sent, opp waut wie stonen, daut wie nich woaren backen, wan daut nich, ieeschtlich nich no daut Jesaz no, nich mea rajcht es fa ons to doonen. Un tweedens, wan Gott ons haft Oppgow jejäft, daut ekj ieescht läsen deed en Matäus 28, Varsch 18. Jesus säd: "Mie es aule Jewault jejäft opp Himmel un opp Ieed." Un wan Jesus säd daut, wan Gott met ons es, wäa kaun jäajen ons sennen? De Rejierunk, dee kaun väl Dinja doonen, oba een Dinkj, waut de Rejierunk, waut wie sent aunjeworden, es, dee haben selfst Angst. Dee weeten selfst goanich, waut see doonen. Dee doonen uk bloos von onjefäa. Un wan kjeena oppstonen deit, om to sajen: "Wow, daut es nich rajcht, daut schauft nich", dan bliewen dee bie een Jäajen un dee weeten selfst nich, wua han. Soo, ekj well nich sajen, daut wie sellen jäajen daut Jesaz sennen opp irjent een Wajch, oba daut de Kjoakj saul toojemoakt woaren, daut es jäajen Jesaz. Daut es jäajen daut ieejne Jesaz. Oba ekj jleew, wie sellen, jieda een von ons, wie sellen respakjtvoll sennen, wan wie buta de Kjoakj sent, von de Räajlen en Haunt, de Rules, wäajen Masks un soo wieda. Daut es bie mie daut gaunz kjlanste Dinkj. De Mask opphaben fa een poa Minuten hia un doa, bie mie meent daut nuscht, ekj doo daut wellich. Wan dan kaun aulawäajen nengonen un rutgonen, wäajen de Ieejendeema von de Stuaren un Restaurants, daut es nich äare Schult, wäajen waut see de Jesazen haben. Un väle gonen nenn un sent doa dan doll, de Waitresses ooda dee, waut dee bedeenen doonen, un sent doa noch doll, wäajen daut bewiest nich eene sea goode christliche Natua. Gonen ons aschlich oppstalen, to seenen, waut dee bloos schaufen doonen, waut wellen sennen, äa Broot to vedeenen. Soo, de Rejierunk, dee haft daut Rajcht, irjentwaut auntofieren, aulawäajen rom ons, wan et kjemt daut to de Public, daut es en de Stuaren, en de Städa un soo wieda. Bloos dee haben nich daut Rajcht, en de Kjoakj nentokomen, ons to sajen, wie motten toomoaken. Nich no äa ieejnet Jesaz no. Buta sent, daut es aules jeprooft. Un daut es een bät, wua wie opp stonen doonen. Soo, es de Kjoakj needich? Fa mie, daut es opp iernst sea needich. Fa mie, wan ekj denkjen doo aun de Däaren fresch toomoaken, mie foat meist een bät een Grusel derch, wan ekj dan denkjen doo, de Rejierunk mucht schaftich doamet sennen, ooda Gott. Haft hee ons werkjlich eene Oppgow jejäft, toop to komen aus Jlieda en de Jemeent, ons om sikj Moot to spräakjen, ooda es daut bloos Kjoakj, waut wie spälen doonen? Wan et bloos es, daut wie Kjoakj spälen, wie kjennen een Wäakj een Checkmark doa aun un sajen: "Jo, ekj sie bie de Kjoakj jewast un daut es nu goot." Wan daut aules es, waut Kjoakj es, veleicht sell wie de Däaren toomoaken. Oba wan wie werkjlich mea Angst haben fa Gott aus fa de Rejierunk, daut wie sajen: "Hee haft ons aules Oppgowen jejäft, wie sellen ons om sikj oppaussen, wie sellen ons om sikj Moot spräakjen, wie sellen no de Kranke sorjen, wie sellen no de Eensome, wie sellen toopkomen em Jebäd, wie sellen toopkomen fa Owentmol, wie sellen aules Dinja, soo wie doonen, no Gott sien Wuat no." Ekj hab mea Angst, waut Gott een Dach woat sajen, wan ekj ver dän sienen Troon stonen doo, wan hee sajcht: "Waut hast du jedonen? Wuarom muaken jie de Däaren too?" Na, de Rejierunk well han. Jo, oba dee wia nich mol daut Rajcht to doonen. Un ekj säd, jie sellen dise Dinja, hab ekj junt oppjejäft to doonen. Jo, oba wie kjennen nich wäajen de, es daut een goodet Dinkj, om jäajen Gott strieden, een Dach sajen: "Oh, doa wieren waut Menschen, waut daut säden." Soo, doamet well ekj nich sajen, ekj sie nich jäajen de Rejierunk, ekj sie uk nich jäajen de Jesazen, waut see haben, ekj sie nich jäajen de Mask brucken ooda aul daut, de Dinja, dee bodren mie nich. Daut es daut kjlanste Dinkj fa mie to doonen. Oba wan dee komen un sajen, wie motten de Däaren toomoaken, du sajchst, es waut aun mie, waut dee sajcht, daut es nich rajcht. Daut es nich rajcht, wan dee ons nich loten toopkomen. Un doch de groote Stuaren rein aula voll jeprammelt sent, voll Menschen, daut de Hunderte ooda Dusende Menschen en een Stua sent un hia sellen een poa hundat Menschen nich toopkomen, wan hia waut jefäadlich sent. Jefäadlich es et fa dän Fient, wan wie toopkomen, dan, because wan wie ons om sikj Moot spräakjen doonen un Krauft kjrieen doaderch, dan veliest de Fient een bät Grunt en ons Läwen, ooda haft nich mea soo väl Aunfluss. Un daut es, waut jefäadlich es fa an. Un ekj jleew nich, daut onse Rejierunk werkjlich haft utjesat, ons jäajen aun waut to doonen. Ekj jleew, see sent selfst veleit un west en dise Sach, un see weeten selfst nich mea, waut to doonen. Un see wellen werkjlich doonen, waut see jleewen, waut daut baste es. Soo, waut de buta de Kjoakj aungonen deit, wäajen Daut ekj aul säd, wäajen de Mess brucken, soo daut es bie mie bloos eefach nich jenuach von to vetalen. Daut doo ekj wellich, wäajen mie bodat daut eefach nuscht. Un ekj kaun vestonen, sent wesse, wäajen Jesuntheitshaulwen kjennen nich. Ekj wudd never sajen, jie motten un doonen waut. Oba sent waut doa gonen wäajen Läajen, sajen, oh, ekj sie exempt, ekj bruk nich. Wan et werkjlich nich soo es, es daut een goodet Väabilt, waut wie de Welt jäwen doonen aus een Christ. Ekj jleew, daut sent een Deel Areas, wua wie sellen sea de Rejierunk unjadonen sennen un de Jesazen foljen. Oba wan wie kjikjen, dan daut see dan äwastaupen en de Kjoakj nenn, wua see kjeene Frieheit haben, soo aus Gott ons selfst jesajcht haft, hee es de Väastasch. Un onse Charter of Rights, see sajen uk, Gott es äwa aules. Un wan wie daut jleewen doonen, dan haft hee nich een Auntwuat en de Kjoakj to sajen, wie motten de Däaren toomoaken. Un wan wie werkjlich jleewen, daut Kjoakj es needich, wan wie werkjlich jleewen, daut dit es eene wichtje Sach, un wie motten daut doonen, om ons Amt Moot to spräakjen un om Gott jehuarsom sennen, dan motten wie selfst dise Froag froagen, es et needich, daut wie de Däaren ophoolen? Ekj jleew jo. Lot ons toom Schluss noch toop bäden. Himmlischa Voda, wie komen ver dien Aunjesecht vondoag zemorjes. Wie wellen die danken, Herr, daut wäa emma dise Räajlen haft jemoakt, dise Charter of Rights en ons Launt, daut see uk aun die jleewen deeden, wiels see haben uk jesajcht, daut du best äwa aules. Daut ons Launt jegrunt es doaropp, daut du äwa aules best. Ons freit daut du, Herr, wäajen dan kjenn wie bäta seenen, daut de Dinja, waut wie veleicht proowen to doonen, ooda soo wieda, daut daut nich rajcht es. Wie freien ons doatoo, Herr, daut eendoont waut doa passieren deit en de Welt, saul et doatoo komen, daut dee ons komen de Däaren tooschluten, un wie weeten, Herr, daut du best still äwa aules. Eendoont waut de Rejierunk sajen, daut du best de aulmajchtja Gott, waut äwa aules rejieren deit. Un wie freien ons uk doatoo, Herr, daut wie weeten, wie sent to die veauntwuatlich een Dach. Wan de Rejierunk ons kaun veleicht em Jefenkjnis stoppen ooda even soogoa doot moaken, oba onse Seel kjennen see nich mea aunschieren. Du best äwa aules un du freist ons, Herr, daut du best de aulmajchtja Gott, daut du best dee, waut aules en siene Haunt haft. Un daut aul daut, waut doa passieren deit, es uk nich fa die een Surprise, daut es aule Dinja, waut du goot aum weeten deist. Soo, wie freien ons, Herr, wurscht du ons en onse Medd sennen, wurscht du ons Weisheit jäwen, wurscht du ons eene Leew jäwen, mau rajcht eene jratre Leew fa die, fa waut du fa ons jedonen hast, wurscht du ons een Jetrakj jäwen no dien Wuat. Een Jetrakj jäwen no Leew bewiesen aun aundre. Besonda en dise Tiet, wua wie nu sent, wan wie denkjen aun de Wienachtstiet, daut du dien Sän werkjlich hast jeschekjt fa ons. Daut hee es jekomen aus een Baby un es jebuaren worden un haft hia opp de Ieed jeläft un es lota jekjriezicht worden un begroft worden un fresch wada en de Ieed jekomen. Wan wie aun dise Dinja denkjen, dan, Herr, aun dise Tiet em Joa, wie kjennen nich aundasch sennen, aus wie freien ons fa wäa du best un daut du hast een Wajch jemoakt fa ons. Wie freien ons, Herr, daut du dän Wajch reed jemoakt hast fa ons, ea wie Christen wieren, aus wie noch Sinda wieren, aus wie noch en Sind läwen deeden, muakst du dän Wajch reed un op fa ons, soo daut aul dee, waut doa wellen no die komen, daut dee kjennen. Herr, wie bedanken die, daut wie hia kjennen toopkomen aus Kjoakj. Wie danken die, Herr, daut wie kjennen ons noch emma wada Moot toospräakjen, om sikj. Wie danken ons, Herr, daut wie kjennen ons om sikj noch von dien Wuat unjahoolen. Un wie danken die, Herr, daut du noch emma de Leew hast fa ons un daut du noch jeduldich best met ons, wan wie uk nich aule Dach soo läwen fa die aus waut du wurscht velangen, Herr. Wie danken ons doafäa, daut du jeduldich best un daut du jieda Morjes ons fresche Jnod schenkjen deist. Wie danken die, Herr, fa disen Morjes besonda. Wie froagen, daut du wurscht met jiedrem eenen sennen, een besondra Wajch. Wurscht du nu sennen. Wan wie mau woaren nom hia nu boolt motten eene Entscheidunk moaken, waut wie wellen. Un daut es nich leicht, doaräwa to denkjen, oba wie froagen, daut du ons wurscht Krauft un Moot schenkjen derch dien Heiljen Jeist, daut wie woaren kjennen met diene Krauft verwoats gonen. Soo daut dien Nomen woat oppjehowen woaren un jeloft un jepriest woaren. Wie froagen, daut doa nich mea wudden Kjoakjenomen irjentwua bie sennen, oba bloos daut dien Nomen, diene Kjoakj woat jeloft woaren doafäa. Daut es ons Wensch un Jebäd. Ekj bäd, daut du wurscht met jiedrem eenen sennen, een besondren Wajch. Derch Jesus sienen Nomen. Amen.